Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru hodi akompaña prosesu muda sai komunidade uma-kain 24 ne'ebé durante ne'e okupa hela edifísiu públiku balun ne'ebé lokaliza iha área Eskola 10 de Dezembru, Dili. Maluk sira, husi uma-kain 24 ne'e, uma-kain hitu ho nia profisaun ka komunidade sira ho nia profisaun hanesan profesór no restu ne'e hanesan komunidade baibain. Antes atu muda sai komunidade hirak ne'e, governu liuhusi servisu autoridade munisípiu Dili halo ona diálogu no fó ona notifikasaun antes ne'e, fulan tolu antes ne'e, hodi husu ba komunidade hirak ne'e atu husik espasu públiku ne'ebé lokaliza iha Eskola 10 de Dezembru, nune'e bele fasilita prosesu aprendizajen ba estudante sira iha Eskola 10 de Dezembru, Dili. Maluk sira, husi komunidade uma-kain 24 ne'e, maioria mai husi munisípiu Baucau, no mós husi postu administrativu Quelicai. Okupante sira-ne'e okupa edifísiu hirak ne'e hahú kedas tinan 1999 liubá, no sira ho voluntariamente hakarak kontribui hodi husik edifísiu hirak ne'e nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu, liuliu dezenvolvimentu iha área edukasaun nian. Antes sira husik hela fatin ne'e, iha ne'e iha mós servisu husi Ministériu Solidariedade Sosiál, mós apoiu, fó mós apoiu sosiál, hanesan hahán, foos, no mós sira seluk tan ba komunidade hirak ne'e nune'e bele sustenta sira-nia viajen hahú husi Dili to'o iha Baucau. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba prosesu muda sai komunidade sira-ne'e, ami sei halo entrevista ho xefe suku Fatuhada, Dili, hodi hatene loloos kona-ba prosesu ne'ebé sira halo durante ne'e no ikus konsege konvense komunidade sira ne'ebé okupa fatin iha ne'e hodi fila ba sira-nia munisípiu. Kona-ba okupante ne'e ami seidauk hatene ne'e, área ne'e, área resintu ne'e, resintu eskola 10 de Dezembru. Eskola de Dezembru ne'e mai sobu, tanba sasán sira iha ne'e ne'e patrimóniu do Estadu. Patrimóniu Estadu. Uma ba eskola sira, sala de aula sira ne'e patrimóniu Estadu. Uma ne'ebé mak ba profesór sira, eis uma ba profesór, eis profesór sira tempu ne'e nian. Entaun, komu profesór sira hela iha ne'e, agora sira sai husi eskola ida-ne'e para fó livre ba iha eskola ne'e, livre. Nune'e hasai tiha halo estensaun ba sira. Halo estensaun muda sira sai husi eskola ne'e. Totál okupantes ne'e? Totál okupantes ne'e, uma-kain ne'e hamutuk 22. 22 ne'e uma-kain. Uma-kain 22 ne'e ho ninia membru, ha'u seidauk bele konfirma loloos, tanba dadus ne'e hasai husi edukasaun ho munisípiu de jestaun hasai, Ministériu Solidariedade Sosiál, Inkluzaun maka mai hasai, ne'ebé dadus sira. Uma-kain hamutuk 22. Uma-kain 22, ne'e xefe da família, bazeia ba fixa família. Bazeia ba fixa família. Sira komunidade sira bazeia ba fixa família. Entaun, fixa família ne'ebé mak sira hetan, sira ne'ebé mak hetan, hamutuk 22 xefes da família. Ne'e sei lori fila ba sira-nia munisípiu ka? Sin. Iha ne'e, iha uma-kain haat. Uma-kain haat husi ba munisípiu Baucau, ba postu administrativu Quelicai. Ohin ha'u ko'alia ona ho sira, dehan katak ha'u ko'alia ona ho jestaun merkadu, ho mós ekipa husi Solidariedade Sosiál, sira foti tiha sira sasán. I transporte ne'ebé maka governu fó apoiu ne'e, sei lori sira ba to'o sira-nia aldeia, sira-nia knua, sira-nia fatin. Tanba sasán sira ne'ebé mak sira lori ne'e, sira-nia rasik, Estadu fó apoiu, lori rasik sira ba to'o, Estadu lori sira ba to'o sira-nia aldeia. Sira ne'ebé la bá ne'e, sei bá. Iha uma-kain balu mak hela iha munisípiu Dili. Ne'e mós, ne'ebé mak sasán sira todan, governu fó nafatin transporte apoiu ba sira, fila sira ba sira-nia uma, sira-nia aldeia, sira-nia suku ne'ebé mak munisípiu Dili. Iha apoiu materiál balu ne'ebé maka governu? Materiál balu, materiál la apoiu. Ne'e depende konkordánsia entre akordu, konkordánsia okupante sira ho munisípiu Dili, katak sira sobu mak sira-nia sasán, sira-nia liman fatin. Maibé uma ne'ebé maka sai ba patrimóniu Estadu nian, uluk Estadu halo, ne'e hela ho eskola ne'e hela ho. Ne'ebé ohin ha'u koordena ona, ha'u ko'alia ona sira, oinsá. Imi bele sobu uma sira-ne'e ka, ami hanesan sira dehan katak lae, ami la sobu. Profesór sira rasik ko'alia dehan katak uma ne'ebé mak patrimóniu Estadu. Estadu mak halo, ami sei la sobu. Ami sobu mak kalen ami-nian, ai ami-nian, ne'ebé mak ami halo aumentu, ida-ne'e ami-nian tenke sobu. Mensajen ba sira ne'ebé maka daudaun sei okupa hela fatin sira seluk. Ha'u-nia mensajen hanesan ohin ha'u katak eskola 10 de Dezembru, eskola 10 de Dezembru sai hanesan ezemplu ida ba eskola hotu-hotu ne'ebé mak iha territóriu Timor-Leste nian, liuliu ne'e espesiál liu ne'e ba munisípiu Dili. Eskola 10 de Dezembru sai ezemplu ida ne'ebé ita hotu-hotu tenke iha, ita hotu tenke iha. Tanba resintu eskola ne'e la'ós ba eskola. Eskola ne'e ba eskola, la'ós atu ba hela. Karik iha governu, iha Ministériu Edukasaun, keta halo uma ruma, rezidénsia ruma ba profesór sira, bele. Maibé ida-ne'e depende ba be edukasaun, edukasaun kan halo uma ne'e, kan halo uma reabilitasaun, bele. Ne'e depende ba Ministru Edukasaun. Mas ha'u-nia sujestaun ba Ministru Edukasaun, Ministra Edukasaun, profesór sira tenke tau matan ba profesór sira. Sira tenke ser iha rezidénsia rasik. Rezidénsia maibé tenke ser iha arredór eskola ou iha resintu eskola. Atu nune'e sira bele la'o besik ba hanorin, labele lakon tempu. Labele lakon tempu, no mós labele ameasa sira. Labele ameasa sira-nia vida. Sira kuandu bele dook. Por ezemplu, eskola 10 de Dezembru nia membru ba profesór balu, ba hela iha Metinaro. Ne'e ameasa ona sira-nia vida. Tanba sira la'o dook. La'o dook i gasta nia tempu. Kuandu mai to'o iha ne'e, tempu to'o tiha, eskola hanorin la hunda, sira fali de'it. Tanba ne'e mak ha'u sujere ba Ministra Edukasaun, tau matan ba profesór sira. Fó uma ba sira. Fó, sira kuandu muda an hanesan ne'e, ba fali eskola seluk karik, hasa'e sira-nia saláriu. Hasa'e sira-nia saláriu. Hasa'e sira-nia level. Atu nune'e sira labele lakon sira-nia, sira-nia. Ha'u-nia iha lei regulár, iha lei edukasaun nian regulár ba sira. Profesór sira ne'ebé mak sei sira ba eskola fatin seluk karik, favór ida, ha'u hakarak ba Sua Exelénsia Ministra Edukasaun fó atensaun ba ita-nia profesór sira.